jakby chciała gadać o początkach tychów takich richtych, prawdziwych, to by my się musieli cofnąć do Cielmic, stołabych wedle cmentarza, a musiałabych mieć w ręce taki kamienny toporek. Bo powiem wam, że tam znodli taki kamienny toporek i ślady osadnictwa sprzed 40 000 lat. Ale ja zawsze godum, że początek jakiegoś miasta to rozwój duchowy. I za moimi plecami jest kościół pod wezwaniem Marii Magdaleny, który powstał, przedstawcie się, 500 lat temu nazad na terenie, który się nazywał Początkowizna. A to jest jeden z nielicznych kościołów w Polsce, który obchodził 500-lecie. I te 500-lecie było związane ze śladami pisanymi o tym kościele, bo on jest jeszcze starszy. On był pierw drzewiany i budowany taki na wzór wsi pszczyńskiej, na takich drzewianych balach, i oni się tam nie dziwali, jak to budowali, że ten teren jest podmokły. Ale my są w Tychach i owo muszę padać, skąd te miano. Niektóre źródła padają, że od tyczki chmielowej, bo sam jest browar, który ma prawie 400 lat, a do piwa trza chmielu i sam rychtowali chmiel. Inkrze zaś padają, że to jest od miana, tyczko, tyszko, czyli takie imię męskie. A ja by wam padała coś inkszego. Po niemiecku ta nazwa brzmiała Teichau. Teich to staw, a sam je po dziś dzień woda. Jakby my się cofli jakąś maszyną czasu nazad, to ja by sam stoła po pas we wodzie, bo sam był staw. No i dziś też to jest takie wodne miasto. Samo my jedno jezioro, 2 stawy, nie, stawowie 5, ale 2 rzeki, 5 potoków. No i chciałam wam powiedzieć jeszcze coś, co jest bardzo ważne. Tychy mają 9. miejsce w Polsce, jeśli się rozchodzi o zieleń, czyli jest to miasto zielone, miasto rekreacyjne. Zapraszam was do nas.